Í dag var þriðja útskriftin á þessu ári en við byrjuðum á því í COVID-inu að bæta við október útskrift þannig að nú eru þær í febrúar, júní og október og í dag útskrifist 82 og þetta alltaf svo frábær dagur vegna þess að hver og einn svo glaður með sitt og það svo mikil ástæða til að gleðjast. Við erum bæði stolt af þeim sem að útskrifast frá okkur og svo líka hrífstnaðin með gleðinni þeirra. Ég greip tækifærið og fékk að tala eins við útskriftanemana sem að tilheyra kynslóð sem mér finnst að mörguleiti hafa látið óbúslega fallega og vel til sín taka í heiminum. Það eru svo mikil forréttind að vinna með fólki að þessum aldri. Tala eins við þau svona hlutverk menntunar og hlutverk háskóla í lýðræðissamfélögum á svolítið skrýtnum tímum. Og það er eitt af því sem við í HR tökum alvarlega og þess vegna leggjum við svona mikla áherslu á menntunina hjá okkur, á þekkingasköpunina, á samstarfi við Íslands atvinnulíf og svo á nýsköpunarhliðina sem við erum afskaplega á móttina. Þetta er dagur alveg eins og þegar þú kláraðir grunnskóla eða kláraðir stúdentspróf eða fékkst innréttindi. Þetta er dagur þar sem er haldið upp á það sem að þú hefur gert og þú hefur afrekað og þú hefur sýnt að þú hafi bætt við þig. Og það er nú bara fátt sem er jafn skemmtilegt og þegar maður getur verið svolítið stoltur af sér.